si Casey. Saan na ba si Casey? Nasa kabila eh. Di ba ganyan Ah, tingnan mo, magsayang piki. Slow mo yan. Aaron, tawag ka ni Kuya. Okay daw. Kiss daw, Kuya Aaron. Alvin, wag mo naman. Alvin naman eh, Ayan na, game na. Dance na ulit. Naku, Kuya, attention niya tuloy. Yung dalawa, yan, ganyan lang. Yan. Wow. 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 Sige, dance. Dance, Elisa. Ni Basti. Aaron, no, come na. Dance na. Wow. Dance ka ni Kuya, dance. Sige, dance. Galing niya kaya. Magaling yan eh. Say, ball mo din damit niya. Lagi, usap pa daw si Alisa tsaka si Basti. O, kendeng-kendeng mo na, Aaron. Kendeng-kendeng, paborito ng buong mundo. Kendeng-kendeng. Alisa, tayo. Ayan na, game. O, dog. Ayan na, dog naman. Ito niyo. Dalawa ka sa'yo ni Basti eh. Basti naman, Basti. Ikaw naman. Dali na, dance ka na. Alisa, yan mo lang siya. Huwag ka malikot dyan si. Go, Basti. Basti. Yung puwet. Dali, yung puwet mo. Basti sa'yo. Ate, ang dance ka raw. Nanggigil eh. Okay, batok. Ay, Tama na. parang mas malakas pa siya doon sa Kuya eh. Yeah. Alisa ka. Ang galing na Alisa talaga oh. Basti naman si Basti. Panggulo na si Aaron. Aaron. Ay, sorry. Ay, no!